Srapsani bisingono belai kheno kirimasingcha patimung tei uanajaknai patimung patiwi thangkha. Pherang kokjagwi thwikha khoroksa tei khoroksi belai kheno sak derajak. Patimungo sawi mankha, kwrak salni diporni damni swk tamoni jorao Photikrai thanao khopjak Rajkanti ADC village ni Morasorao achomsa pherang kokha, abo bai thwikha khoroksa tei khoroksi sak derakha. Yagulo amchaini lukurokni mokolo kwlaikha hwnkhe sak derajakrokno Photikrai sak ham nogo twlangwi thangkha. Photikrai Primary Health Center ni sak nainai khoroksano thwikha hwnwi saklai rwkha. Thwinaini mung Debjoy Debbarma, umor 50. Sawi mankha bini nok Photikrai Soidasora ADC village amchaio. Sak derajakrokno tabuk Photikrai sak ham nogo tonijak tei kwthwino bo haino Photikrai sak ham nokni morgo tonijak. Patimani koktwma khwnawi phai sobaikha Kumarghat bwkhakste tangphang khubui Photikrai thanani police tei kubun tangphangrok. Haphangni bwkhak tei haphangni tangphangrok patima thaio cherwi naimungo thangwi sogwikha tei logi logino Photikrai Primary Health Center o bo phai sokphaikha. হয়েছে, রাজকান্দি সাইডেশ্বর মিলে রাজকান্দি মরাসরা এলাকায় রাবার বাগানে কাজ করতে গেছে। তখনকার প্রায় আনুমানিক 2টা বাজে, তখনকার বড় বৃষ্টি হয়েছিল, তখন বজ্রপাতে একজন মারা গেছে ফটিকরায় হসপিটালে আনার পরে, আর বাকি 10 জন এখন আহত অবস্থায় এখন চিকিৎসা চলতেছে। কোন সময় হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা আনুমানিক 2টা। ঝড়ো বজ্রপাতে একজনের মৃত্যু হয়েছে। ঝড়ো বজ্রপাতে একজন আহত হয়েছে, বাকি, নিহত হয়েছে, বাকি 10 জন আহত। মৃত ব্যক্তির নাম কি? মৃত ব্যক্তির নাম দেবজয় দেববর্মা, বাবার নাম নারায়ণ সিং দেববর্মা, সাইডাসরা 2 নম্বর ওয়ার্ডে। উনি পেশায় কি করেন? দিনমজুর? উনি কর্মরত অবস্থায় উনি কাজ করেন। আচ্ছা, বাকি আর 10 জন ওনাদের বাড়ি? ওনাদের বাড়ি সাইডাসরা রাজকান্দি। বর্তমানে ওনারা ফটিকরায় প্রাথমিক স্বাস্থ্য চিকিৎসা চলছে? হ্যাঁ, বর্তমানে এখন ফটিকরায় হসপিটালে চিকিৎসা চলছে। আপনারা স্থানীয় এলাকাবাসী?